Кешелеклелек, кешене йәлләү, гуманизм нисек тәрбияләнә, нидән башлана? Калтасы районы Түбәнге Касмаш урта мәктәбендә агай-энеле Мөхәммәтовтар исемендәге Халыкара дуслык музее эшләй. Оештырыусыһы һәм етәксеһе укытыусы Нәғим Зәкирйән улы Мөхәммәтов. Музей оештырылуга быел 25 ел. Мәстүрә инәй Нәғим Зәкирйән улы Мөхәммәтовтың әсәһе, ейәндәре өсөн ҡартый, 85 йәштә. Туған яғы Яңауыл районы Ҡоҙаш ауылы. Бөйөк Ватан һуғышы алдынан Ҡалтасы районы Юғары Аткүл ауылына килен булып төшкән. Яран гөлдәр, тыуған йорт йәме, йөрәктә һаман ил ғәме. Нәғим ағайҙың музей эшмәкәрлеген беҙ уның әсәһе Мәстүрә инәй һәм ғаиләһе, ҡатыны Лена апай менән бәйләп һөйләмәксебеҙ. Мәстүрә, Нәғим ағайҙың музей тураһында һөйләшкән ваҡытта мин уйлайым, ул гел үлгән кешеләрҙең һүрәтен төшөрә бит инде. Ни алай алар менән аралаша беләме, аларҙы аңлаймы? Потому что әткәсе дә, әткәсенең 3 абыйсы да, җизнәләре дә сугышта үлделәр, потому что шуңадыр дим мин. Әткәй дип өндәшәлмәде бит, бер тириттә. Минем бит туып кына калды бала. Бөтен туганнары шунда сугышта жатып калгач, үлгән кешеләрне дә менә теләсә кайдан бит. Чечнәдә генә түгел бит. Афганистанда үлгәннәрен дә анда бар да бар. Гел шул үзе ҡулы белән эшләп ниләрен, портретларын үзе эшләде. Төн буйы утыра торган. Бына ул Түбәнге Касмаш ауылының мәктәбендәге бер бүлмә. Был бүлмәлә хәтер йәшәй. Рәсәйҙең именлеге, Рәсәйҙең һүҙе һүҙ булһын өсөн төрлө яуҙарҙа башын һалған һалдаттар тураһында хәтер. Стеналарҙан өнһөҙ ҡарап торған портреттарҙа һуғыштарҙа һәләк булған яугир интернационалистар, Башҡортостан егеттәре. Еще в далекие 1977 годы мы начинали открывать этот музей. В самой старой школе было отведено небольшое место. Я хорошо помню, с чего мы начинали. Это страницы боевого и трудового пути наших жителей Нижнекачмашевской сельской администрации. А затем, после того, как погиб Виктор Танцеров, сотрудник МВД, появился портрет и рассказ о его подвиге. И мы свою пионерскую дружину назвали именем Виктора Танцерова. Затем Нагим Закирьянович, это бессменный наш руководитель и по сей день, со своими следопытами, со школьниками, начиная с 6 класса, вступали в эту группу следопыты, они начали накапливать материал другого характера. Это и быт нашей деревни, быт нашего сельского совета. Но
вдруг прогремели другие набаты. Набаты вот печали, это афганские события, это вооруженный конфликт Чеченской Республики. И наши жители начали получать повестки о том, что в живых нет сына. И в нашем районе мы из года в год приезжаем на могилы наших афганцев и чеченцев. Но Нагим Закирянович не только отобразил материал именно наших ребят, которые погибли на полях сражений в Афганистане и в Чеченской Республике, но и из республики нашей Башкортостан. Музей бүлмәһендә танһык осрашыу. Белмәҫһең, кем нығыраҡ тулҡынлана торғандыр. Музей етәксеһеме? Юҡ ваҡыты бар итеп, юҡ аҡсаны табып, төрлө яҡтарҙан, Яңауылдан, Нефтекаманан, Ҡалтасы ауылдарынан, Стәрлетамаҡтан, Өфөнән килгәндәрме? Улар бында мөғжизә эҙләп килгәндәрҙер төҫлө. Ә нимәлә? Ҡайҙа ул мөғжизә? Хәҙер кешене бер нәмә менән дә аптыратып булмайҙыр кеүек. Әммә ғәжәп, бөгөн был музей үҙе ҙур мөғжизә булып тойола. Это кладезь судеб человеческих. Это необычный музей. Здесь есть материалы о людских судьбах, судьбах людей, которые не поддались обстоятельствам, не поддались болезням, которые преодолели все эти тяготы жизни, которые многим нам, здоровым, кажутся непреодолимыми. Они смогли жить полной жизнью, и они поражают своей трагичностью, судьбы эти людские, и в то же время вдохновляют на жизнь. И, наверное, это и есть патриотическое воспитание, о котором сейчас начали снова говорить. Сығыш яһаусылар һәм тыңлаусылар араһында Бөйөк Ватан һуғышы ветерандары, балалар, һәлак булған һалдаттарҙың ата-әсәләре. Бигерәк тә Стәрлетамаҡ ҡалаһынан килгән ҡәҙерле ҡунаҡтар, 4-нче гимназия уҡыусылары, Набат музейы етәксеһе Букреева Валентина Александровна менән килгән 20 йәш эҙәрмән дә бында. Улар Дахау концлагере тотҡондары, Афган, Чечня ветерандары хаҡында материалдар йыя. Гүйә был халыҡ-ара дуҫлыҡ музейында хәтер менән бергә кешелеклек, бөйөк гуманизм үҙе төйәк тапҡан. Шул халыҡ араһында аның эшенә нисек баһа бирәләр, нисек ҡарайлар? Төрлө кеше бар инде. Көнләшкәне дә бар, аҙыраҡ аның жағынан сөйләгәне дә бар. Төрлө кеше бар. Ауылда уҡытыусы ваҡытта Морей халыҡы аҙыраҡ обижать иткәндәре булды инде. Тырышты, тырмашты, барыбер үҙенекен үҙе итте инде, эшләде. Ана шул музейларына бер үҙе тиерлек, уҡытыусылар да ярҙам иткәндер, балалар да. Таш бер үҙе генә булмасын, эшләрен гел үҙе инде, теге ҡул белән эшләй торған ниләрен. Уға үҙенең оҫталығы ла ярҙам иткәндер инде, балаларының. Итте инде, итте. Үзе художник булғас, барсында үҙе эшләде бит инде ҡул белән. Төннәрен йоҡламай ул. Аның йоҡосоз Төннәре күп булды инде. Төнгө сәғәт 3-тә обязательно тороп ул нәмәдер яҙышып ултыра, нәмәдер эшләй ул. Әле дә шулай ул. Безне ниттәргә тырыша инде ул, беспокоить итмәскә тырыша ул. Жылы булса верандада эшләй, суыҡ булса кухня яғында эшләй. Кухняның ишекләренә әйбер ҡуйып, ут төшмәскә безгә. Әлбиттә, Нәғим ағай яңғыҙ түгел. Күмәкләп тотоноу, музей ойоштороуҙың бөтә мәғәнәһе шунда. Хәтер кисәһенә Дүртөйлөнән Йәшел берет төркөмө килгән. Йәшел берет төркөмө ул әйтелмәгән сәләмдәрҙе,
хис туйгыларҙы еткереп йөрөүсе. Кавказ, Афган, Чечня бәрелештәрендә ҡорбан булған егеттәребеҙҙең һуңғы аманаттарын тапшырыусы. Әз генә әйтеп үтәм инде, ничек шушылай без группаны организовать иттек. Менә Рәшәт Фазли Әхмәтов сугыштан кайтты. Ул 6 ел Чечня, Грузия, Абхазия елларында булды инде. Шундый сугышларда катнашты. Ул инде кайткачтан эзләп йөри башлаган кемнәр минем белән китәр икән, менә шушы яшь балалар үләләр бит инде, шуларга мемориальный такта ачырыйм дип. Ул бит инде сугышта бик күпләрне күрә, шундый үлгәннәрнең кулында үлгән балалар да була. Шул вакытта аның шушы юлында без очрадык. Без только киткәнек пенсияга бит инде иртә китәбез. 20 ел гына служить итәбез дә 40 яшьтә уже пенсияга китәбез. Ул шушылай итеп безгә сөйләп биргәчтән, аның шушы изге юлларын белгәч, без бер сүз дә әйтмәенчә аның белән бергә киттек инде менә. И шушы концертка без башта үрәнүебезгә концертка бик авыр булды. Менә шушы синтезаторның такытына керә алмаенча бигрәк тә нык этләндек. Ой, җылаплар бетәдерик. Безне тиргәйләр, ни ул такытка керә алмыйсыз дип. Барабанга бит үрәнеп булмай сразу. Шуннан үрәндек, все равно үрәндек барсында, җырларга да үрәндек. Синтезаторда да хәзер әйбәт менә Ирек Муллаянов уйный, үзебез дә җырлайбыз хәзер. Кешегә әйтә торган һүҙҙәрҙе көйгә һалдығыҙ инде. Йыр менән әйтергә булдығыҙ. Әйе, аларны көйгә салып җырлый башладык инде. Ул ваҡытта һеҙҙең йырҙарығыҙ моңһоу, Ирек туған. Менә моңһоу йырҙар менән өндәшәһегеҙ кешеләргә. Ни өсөн шулай? Ну, эштә моң бар бит. Эштә моң булмаса, ул менә ул үлгән балаларны да аңлап булмай. Ул балалар бит менә үлеп калалар, аларны бит тоже аңларга кирәк. Менә күп кешеләр даже безне аңламайлар. Нәрсәгә кирәк алар сезгә диләр? Ал кеше балалары. Сез аларга нәрсәгә кайгырып йөрисез? Үзегезнең балаларыгызны гына уйлап йөрегез дигән кешеләр тоже күп. Но без аларны берничек тә уйламыйча булдыра алмайбыз. Менә шушылай итеп без туганбыздыр инде, яралганбызмы дөнья йөзенә, әллә Аллаһ Тәгалә тарафыннан без киттек, шушылай итеп үзебездә аңлай алмайбыз кай вакытында. Но ташлап булмай инде. Менә шушылай постоянно, если кеше баласы шушылай үлгән икән, без анда йөгереп барып, уже белеп, һәрберсенә менә шушы концерттан кергән акчаларга мемориальный такта ачабыз. Конечно, концерттан бик әз генә керә. Безнең билет хаклары да 15 генә сум. Бензин да үзебезнеке, машина да үзебезнеке, бензин хакы да нык югары. Шулай булгач, кай вакыт без үзебезнең пенсия акчаларын да илтеп бирәбез. Менә шушылай. Һеҙ йырҙарҙы ҡайҙан һайлайһығыҙ? Үҙегеҙҙә яҙаһығыҙмы, әллә күңелгә яҡын йырҙарҙы ғына һайлап алаһығыҙмы? Ничек әйтсәм, төрлөсә инде кешеләрдән, шул неләрдән, шағирлардан, кайсы шағирлардан алабыз шиғырларны. Әле монда барсында җырлап үтмәдек, бер-ике җырны безнең булай программа зур. Төрлөсә инде композиторлар белән дә. Үҙегеҙҙең концерттарығыҙ ваҡытында залда кемдәрҙе күрергә теләр инегеҙ? Күберәк булһын ине, кемдәр һеҙгә кәрәк? Ниндәй тамашасы кәрәк? Күберәк аңлаган кешене инде шул менә сугышны күргән без концертларда Афганистанда булган, Чечняда булган кешеләрне күбрәк чакырырга тырышабыз инде, ветераннарны, сугыш ветераннарын, 41-45 еллар үткән. Алар булса инде безгә концертны алып бару да барыбер җиңелрәк та, кеше аңлаган сымак та инде. Рәшәт, туган, һеҙгә лә бер һорау бар ине. Менә һеҙ исе тирҙәрҙә, һуғыш булған ерҙәрҙә йөрөп ҡайтҡанһығыҙ, хәҙер туған ерҙә йыр аша халыҡҡа өндәшеп, нисектер ана шул яҡтарҙа аҙашып ҡалған рухтарҙы саҡырған кебек халыҡҡа араһына шул рухтарҙы өндәшәһегеҙ, рухтарҙы киренән, һеҙҙе бында хәтерләйҙәр, һеҙ бында кәрәкһегеҙ тигән кеүек.
Үзегеҙгә шулай тойылмаймы ошо бүгенге эшмәкәрлегегеҙ? Biz Kafkazda soğuş başlangıçtan Tatar başka jigitleri jığılışıp bir-birimizge sözler beriştik, ant koyuştuk. Kimler isen koyta, kimler isen qolat toğan yaklarda koytup bir-birimizge şulay okul mekteplerge memorandum skoroşy berge. Kafkazda birge jırlarını jırlap iştirge dep. Şodur nedir? Mine isen koytara turuk eldendi. Isen koytkaş tigi her vakit jigitlerinin söz ant solat bagdası ol temir sözlerinde şol iske gelipçe şonsuz yoklap табылмай балыкка барсаң бал тутмай көрші еске келіпше шуны қойттым қойткыш менен группа менен жыйга турдук рахмат мына егитлерге кызларга биз ниндеген ооруклар өтөбүз бураннарда мына даже биринди зурларда машина токтоп кала биз концертларын сарбайт эмес үчүн барабыз концертин куябыз мына әлеги күндө биз 204 концерт куйдук шунун 52си Татарстанда биздин бүтүн Татарстан Башкортстан боюнча мемориал доскалар иртеге Алла буйрса 45 була инде май айында 50 була мына биз ачкан районнарга биз ачкан Татарстанга Башкортстанга озакылар болсын енді ашқан райондарда озакылар болсын бізден Алладан сұрайбыз армияға флотқа кеткен егітлер барса исен сойрып қайтсындар туған жақтарға барлық болған отаналарға болашақ отаналарға бала қойғылар көргізмесін ең ауыр бейт бала қойғысы. Фина ханым, демәк ушу хәтерлек акцияһы, хәтер тактаһы кую акция ул нидер кимәлдә ушу яуларда кыйралып кайткан күңелләрне яңынан ялгау, яңынан тормышка кайтару, институтларда дәвалау һәм акциялар. Біз оларны һәр вакытта да ул үлгән балаларны онытырга ярамай. Бер вакытта да оларны һәр вакыт искә алып торырга кирәк. Олар бит менә без мәктәпләрне шуның өчен без ачабыз. Олар бит мәктәпләрдә укып йөргән вакытта оларның шундый бит башларында уйлары булган. Олар мечтали, о чем-то думали, тормыш ниләрен үзләре менә шушылай булырбыз әле дип уйлап йөргәннәр бит. Олар бит уйламаганнар. Без барып үлеп калырбыз икән, шушындай сугышлар булар икән дип уйламаганнар бит. Оларның әти-әниләренә менә шушы без концертларны куябыз. Эзгенә булса да оларның менә шушы әти-әниләре өчен куябыз инде. Шушы кайгыларын уртаклашабыз дип шулай итеп йөрибез инде. Человек жив, пока жива память о нем. И вот ваш музей, в вашем музее собран богатый материал о погибших воинах. Представьте, сколько ветеранов. Это наши деды, наши отцы, наши братья и сыновья, благодаря вам, продолжают жить в наших душах, продолжают жить в нашей памяти. От имени всех погибших в Чеченской войне я хочу сказать вам огромное спасибо за ваш огромный, титанический, кропотливый труд. Храняйте для потомков этот материал. Поздравляю вас с праздником, с вашим юбилеем. Хочу вам пожелать огромного, доброго здоровья. Барсында үзегенә уйлап чыгармай бит инде ул ниләр, эшләрне. Барсында сораша, хатлар белән бик күп аралаша ул. Дуслары Кубаның гелтеге күренекле кешеләр белән общаться итә инде, бик нык. Алар да бик нык булыша, гарипләргә бик нык булышты ул. Менә кулсыз аяксыз Лидия Техалазга квартира алып биреп, Люба Михайловага үлде памятник салдырып, космонавтлар белән аралашып, шулай итеп бик нык тырышлык күрсәтте. Ул нилектән килә түгел инде, ул бер генә сыный җавап җәтимнек. Ул әллә может бай баласы булса, ул алай да эшләмәс иде. Шуннан килә бит инде ул. Ие, Нәгыйм агайдың ярдәмчылары, әсәһе Мәстүрә инәй, тормыш иптәше Лена ханым, 4 улы, Нефтекама кала газетаһында журналист булып эшләгән кызы Зилә Әмирова, шулай ук бик күп язучылар, дәүләт эшмәкәрләре, журналистлар, галимдәр, итәкчеләр менән тыгыз бәйләнештә яшәй Нәгыйм Мөхәммәтов. Эта встреча, мне кажется, вот самая знаменательная за последние годы
вообще в моей жизни, потому что вот такой музей, созданный таким замечательным человеком, как товарищ Мухаметов, ну это бесценно все. На таких людях держится земля. Это память наших близких людей, наших односельчан, наших земляков. И я вот задумываюсь, а вот если бы не было таких людей, как он, что бы было? Очень замечательно, что есть такие люди. И вот такие музеи, они не дают зачерстветь нашим душам. А если у кого-то зачерствели эти души, то такие встречи, такие музеи пробуждают. Әйтеп тә бетергесез рәхмәт, әйтеп тә бетерә алырлык түгел шундый эшләрне эшләгән кешеләргә. Ул хәтта тырышлыклар, аларны җиңеп чыгарга кирәк, күп халыкларга күрсәтергә кирәк. Рәхмәт, түлке моннан соң сугышлар булмасын, андый балалар кайтмасын, ата-аналарга кайгы булмасын. Алар белән очрашсак, аларның үзләрен күргән кебек булабыз. Нефтекамскидан Шарипов Зөфәр бар иде. Ул һәр вакыт ел сайын килеп, үлгән көненә килеп, веноклар куеп йөрде. Рәхмәт. Бу хәзер семьялар иткәч килү сирәгәйде инде. Нефтекамскида яшәйләр, эшләйләр. Нефтекамскидан бик күп иптәшләр. Тып-тыныс дип ышанган тормышта купкан һугыш, илде аяз көндә яшен ату менән бер. Һугыш утында һәлак булган балаларны бөтә ил менән йыелып искә алу башка яктарда да үткәрелә. Димәк, шәһитләрнең рухтары туган якка юлды таба, яңынан туа диләр. Жыл укытып, мына музейлар эшләгәнгә дә бик күп инде. Берәр тиен, берәр копейка, берәр җирдән зарплата дигән нәрсә, акча дигән нәрсә абсолютно юк. Менә мин мен әйтәм, грамотам булса, үзем язар идем шундыймын. Әзрәк бит инде кешенең эшләгән эшен нитәргә кирәк бит, уйларга кирәк әзрәк. Баш кешеләр. Юк. Андый кешеләр меңгә берәү бит инде. Әйе, менә юк инде. Бер тиен акча биргән кеше дә юк шул балага. Гомергә бит ул укып чыкканнан бирле дигәндәй. Полем шла война, содрогалась земля, уходили сыновья. За тебя, за тебя, за тебя, но война, да не будем умирать, война, лишь те матери не спят, война, за любимых отстоять и вернуться назад, всех покрепче обнять. Если вдруг я не вернусь, вдруг на пулю я нарусь, не грусти ты, мать родная, за тебя я умру, но война, да не будут вспоминать, война, лишь те матери не спят, война, не вернулись назад, не увидит дождя, не увидит закат. Могилы до креста я погиб, но знаю я, воевали мы не зря, но война, да не будут вспоминать, война, лишь те матери не спят, война, не вернулись назад, не увидит дождя, не увидит закат. Юк, Нәгыйм агай, һез тиз генә тыңгылык тапмаясаҡһығыҙ әле. Туған яҡтарҙа, туған мәктәптәрҙә таҡтаташта яҙыуҙар, Афганистанда, Чечняла һәләк булған яҡташтарыбыҙҙы, Леонид Улыбинды, Хәлил Ғиззәтуллинды, Григорий Рябовтарҙы онотмайыҡ. Тимәк, ҡорбандарҙың аманаты ла ишетелә.
Онотма мине, кояш, хәтерлә мине, туган ил. Рәсәй буйлап, Башкортстан буйлап, кибелә был таҡта таштар.